This is Midweek Sermon by Mr. Tshifaro Thivhalo. Ṋamusi ndi Ḽavhuraru ḽa dzi 8 April 2020. Ndi khou dovha hafhu nda ḓa kha vhone na fhungo ḽa Mudzimu. Ndo fariswa fhungo ḽine ḽa bva kha bugu ya vhuṱanu ya dziphisalema, Phisalema 139. Ndi tshi ḓo topola ndimana dzine nda khou tama u amba dzone honeha ndi tshi khou funa verse 1 and 2 kha ri konamise zwifhaṱuwo zwashu nṋe ndi ite thabelo baba fhungo ḽau kheḽi ḽe vhone vha ḽi vhea vhukati ha mbilu yanga ndi khou tama u ḽi amba nga tsutsumedzo ya maanḓa a muya mukhethwa tama u rabelela vhona vha thetshelelesaho uri kha vha vha fhe nḓevhe dza muya dzi pfaho fhungo ḽau zwavhuḓi khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo ri yo tshila ngaḽo ri tshi zwi ḓivha uri vhone riṋe ri nga si vha dzumbame vha muṱalukanyi wa zwiphiri na zwo dzumbamaho nga Kristo Yesu ndi a vha livhuwa amen. Phisalema 139 verse 1 and 2 Bivhili ya Mudzimu iri Yehova u a nṱalukanya u ya nḓivha u dzula hanga no vuwa hanga u ya zwi ḓivha zwa mbiluni yanga u zwi vhona a kule. Vho Dafita vha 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 musanda mara vho dzula fhasi vha sedza vhutshilo havho hoṱhe. Vho Dafita vha ḓa kha conclusion ya uri arali hu na muthu ono vha ḓivha ndi Yehova a eṱhe. Arali hu na muthu ono vha ṱalukanya ndi Yehova a eṱhe ngauri u ḓivha u dzula havho a dovha a ḓivha no vuwa havho ndi uri u ya zwi ḓivha uri vho dzula nga nyambuyana vho dzula nga zwavhuḓi na a dovha a ḓivha uri vhone vho vuwa zwavhuḓi na hoyo mudzimu wa ṱaḓulu ha vho Davida vho zwi vhona uri u ya zwi ḓivha vha ḓivha nṋe ndi khou amba na vhone ndi fhano a thi ḓivhi na zwori vho vuwisa hani and a thi ḓivhi na zwori vha khou dzulisa hani mara Davida o zwi sedza a zwi ḓivha uri havha mudzimu avha vha ḓivha uri ṋamusi vho vuwa na dakalo ḽoṱhe na vha ḓivha uri ṋamusi vho vuwa muvhili u khou vhavha na vha ḓivha uri ṋamusi vho vuwa vho kwata na hoyo Davida u ya zwi ḓivha Davida u ya zwi ḓivha uri mudzimu vha zwi ḓivha hezwo zwithu mara fhungo ḽi no khou ntakadza ṋamusi nga matsheloni ḽo dzulaho muyani wanga ndi heḽi ḽa uri zwa mbiluni yanga u zwi vhona u kule zwa mbiluni yanga u zwi vhona u kule Dafita u khou amba mafhungo haya a tshi khou vhudza khotsi vha ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo uri havha muthu vho no pfi mudzimu zwa mbiluni yanga nṋe Dafita vha zwi vhona vha kule mara ndi khou tama u ḓisa fhungo heḽi kha vhone ṋamusi nga matsheloni uri vhone a hu khou vhoniwa zwa Dafita fhedzi a si Dafita fhedzi o no ṱalukanyiwa nga mudzimu a si Dafita fhedzi o no ḓivhiwa nga mudzimu na vhone mudzimu ya vha ḓivhi a si Dafita fhedzi no ḓivhela u dzula hawe nga mudzimu no vuwa hawe nga mudzimu mudzimu vha a ḓivha na zwori vhone ṋamusi vho vuwa hani mudzimu vha a ḓivha ṋamusi na zwori vhone vhone vho kwata na mudzimu u ya ḓivha uri vhone vho vuwa vha tshi khou pulana mini ndi zwone zwine Dafita ari zwa mbiluni yanga murena vhone vha zwi vhona vha kule haleluya nṋe ndi khou tama vhone vha tshi zwi ḓivha ṋamusi nga matsheloni uri vhone ri nga namba ra dzumbama vhane ra dzula navho mani ri nga namba ra dzumbama vhaḓinḓa vha mudzimu vhane vha vha vhafunzi vhashu ri nga namba ra dzumbama khonani dzashu dzine ra dzi ḓivha ri nga namba ra dzumbama vhafarisi vhashu vhane ra dzula navho mara mudzimu ri nga si kone mu dzumbama na luthihi mudzimu vha ḓivha uri nṋe ro vuwa nga nḓila-ḓe mudzimu vha ḓivha uri nṋe ro lala nga nḓila-ḓe mudzimu vha ya zwi ḓivha hezwi zwithu Dafita u khou amba ya mafhungo ngauri o ri a tshi sedza vhutshilo hawe murahu a zwi vhona uri mudzimu vha ḓivha zwa mbiluni yawe vha ḓivha arali ra ṱuwa ra nge kha bugu ya second Samuel chapter 11 ndimana yo tou thoma bivhili ya mudzimu iri ḓuvha ḽiṅwe ho vha hu madekwana Dafita a vuwa vhulaloni hawe a vhakasha kha ṱhanga ya nnḓu yawe ya pfamo a ingamela a henengei ṱaḓulu a vhona muṅwe musadzi a tshi khou ṱamba muvhili ono o vha e wa lunako haleluya u tou bva ḽeneḽi ḓuvha vhutshilo ha Dafita a vhu ngo tsha dovha ha vha vhutshilo vhune mudzimu a vhu funa haya ndi maṅwe a mafhungo ane Dafita a khou ḓa kha conclusion ya uri mudzimu wanga zwa mbiluni yanga vhone vha zwi ḓivha vha kule vha ḓivha u tou bva ḽeneḽi ḓuvha Dafita o ruma vhaḓinḓa vha ya vha mu vhidzela mufumakadzi we a mu vhona a khou ṱamba. Vha ḓivha Dafita Sathane a dzula mbiluni yawe a luka mano a tshi vhona unga Mudzimu a vha muvhoni. Vha ḓivha ri khou tshila na vhathu vhane vha khou luka mano vha tshi vhona unga Mudzimu a vha vha vhoni. Vhathu vha khou luka mano mishumoni o thathisa vhaṅwe mishumoni, vhaṅwe vha khou luka mano miḓini o thathisa vhaṅwe mahadzi, vhaṅwe vha khou luka mano hanevhe vha dzula hone ori miṱa ya vhaṅwe i kwashae, vhaṅwe vha tshi luka mano vha vhuya vha ṱuwa vha yo no nyaga mishonga. Vhone we hezwo zwine vha khou ita zwone Mudzimu wa ṱaḓulu u khou zwi vhona, ende ha nga ḓo vhuya zwi litsha zwo tou ralo. Haya mano ane vha khou luka o balela musanda vho Dafita, vha vhuya vha bula nga wovho mulomo vha ri Mudzimu hoyu u ḓivha na zwa mbiluni yanga, u ya zwi vhona kule. Vha ḓivha vho Dafita vha luka mano musi Batseba tshi ḓisa vhuṱanzi uri nṋe ndo pfukiwa, nṋe ndi muimana, ndi muthu wa thovhela, ndo pfukiwa nga zwe vhone musanda vha ita. Musanda vho mu ḓi ruma vhaḓinḓa vha ya vha dzhia Uria munna wa hoyo mufumakadzi nndwani vha tshi nga vha khou mu funa. Hu na vhathu vho no khou fhura vhathu vha tshi nga vha khou vha funa mani vhone. Hu na vhathu vho no khou fhura vhathu vha tshi nga vha khou vha funa, vha vha fhura nga ḽiṋo, vha vha fhura nga zwifhaṱuwo zwo fhura, vha vha fhura nga dzitshelede, vha vha fhura nga thundu, vha vha fhuredzela. Ndi uri vha vha fhura vha tshi khou vha pulanela zwithu zwine Mudzimu a zwi ḓivha. Dafita o zwi vhona hezwi zwithu. Nṋe ndi khou nyaga u vhudza vhone ṋamusi uri vhone we hoyo muthu ane vha kereka naye, hoyo khonani yavho ane vha shuma naye, vha songo vhuya vha mu fhura, ngauri zwimbevha zwoṱhe zwine vha khou pulana Mudzimu ya zwi ḓivha, zwikwekwe zwoṱhe zwine vha khou ita Mudzimu u ya zwi ḓivha. Vha ḓivha Dafita a vhudza a vhidza Uria uri kha vhuye, a tshi swika a tshi nga u khou mu funa, a ri iwe tshimbila yo ṱamba milenzhe nḓuni yau. Vha ḓivha Uria ha pfi khou ṱamba milenzhe nḓuni yau, haleluya, a si khou mu funa. Hu na vhathu vhane vhone we arali vha tshi khou amba tshithu kha tshi vhe tshenetsho, arali vha tshi ri ndi khou ya Ṱhanḓou kha vha vhe vha khou ya Ṱhanḓou, arali vha tshi ri ndi khou ya Shandima kha vha vhe vha khou ya Shandima. Mara arali vhone mufumakadzi vha tshi ḓo bva hafho vha tshi ri ndi khou ya Ṱhanḓou, vha khou vhona ḓiraiva wa thekhisi, vha tshi khou vhona ḓiraiva wa bekhara, vha tshi khou vhona houḽa munna no shuma sasa, vha tshi khou ya vhona houḽa munna no shuma kha security. Nṋe ndi khou vha vhudza ṋamusi nga matsheloni uri Mudzimu wa ṱaḓulu zwa mbiluni yavho zwi vhona vha kule. In fact o vha vhona vha kha ḓi tou pulana vho lala vha tshi khou zwi luka. U ya zwi ḓivha hezwi zwiphiri zwavho, u ḓivha nḓila dzoṱhe dzine vha tshimbila mani. Hezwi vha tshi ṱuwa vha tshi ri ndi khou ya lufuni, vhone vha swika vha swika lufuni vha si eḓele hone, vha ṱuwa vho lala ḽodzhoni na houḽa mufumakadzi wavho na houḽa munna wavho, vha tshi vhuya hanga huna hune vha bva hone. Vhone wee, nṋe ndi khou nyaga u vha vhudza ṋamusi vho Dafita vho zwi vhona hezwi zwithu. Vho Dafita vha ri musi vho balelwa nga tshikwekwe hetshi vha vhuya vha tou fhedza vho tou ṋea Uria luṅwalo lwo ri kha tshimbile o yo fha mulanga mmbi. Vho ṅwala zwino vhulaya Dafita, zwino vhulaisa Uria. Ho ṅwalwa nga ngomu ha luṅwalo upfhi hoyu a tshi ḓa ni mu langise phanḓa uri pfumo ḽi mu vhulaye. Vhone we vha songo vhulaisa vhathu mani. Haleluya. Mudzimu vha zwi ḓivha uri mukene o lovha nga nṱhani ha vhone. Mudzimu vha zwi ḓivha uri mukene u khou vhulaiswa nga nṱhani ha vhone. Mudzimu vha zwi ḓivha uri muḓi wavho mukene u khou kwashiwa nga vhone. Mudzimu vha zwi ḓivha uri muṅwe o fhelelwa nga mushumo nga nṱhani ha vhone. Mudzimu vha zwi ḓivha uri muṅwe u khou vhengwa nga nṱhani ha vhone. Vhone vha khou tou bva vha tshi yo renga mishonga ṅangani. Vhone vha khou tou bva vha tshi yo renga vhathu vha zwigidi vho vhulaisa vhaṅwe. Zwa mbiluni yanga u zwi ḓivha u kule. Ṋamusi ndi khou nyaga u vha vhudza dzina ḽa Yesu Kristo, a huna tsho dzumbamaho, zwoṱhe zwo fukulwa, vhone zwavho zwi khagala. Kha vha hume kha nḓila ye vha fara yone, kha vha hume kha nḓila heyi vha fara yone, ngauri hune ya khou vha isa hone vha khou ya luwani. Vha ḓivha Dafita ḽiṅwe ḽa maḓuvha o ri zwezwi o no ita tshiphiri tshawe, o no dzhia mufumakadzi o no vha naye, Mudzimu vha ruma muporofita Nathani ya Dafita vha ri iwe tshimbila u ya ngei Dafita u mu vhudze uri o vhulaisa Uria Muhethe a dzhia mufumakadzi wawe. Vha vhona nga zwavho zwiphiri zwo tou lala na, vha vhona nga zwine vha khou ita zwone a zwi vhonali na, vha vhona nga itsho smile tsha khole a tshi vhonali na, vha vhona nga u luga khole a u vhonali na. Vhone vhakhethwa vha Mudzimu, arali vho tenda Mudzimu, kha vha tshilele Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe, kha vha vhe mutendi wa vhukuma. Arali vha tshi khou shuma kerekeni, kha vha shume nga mbilu yavho yoṱhe. Arali vha khou imba kha worship team, kha vha imbe nga mbilu yavho yoṱhe, vha songo imba vha na tshimbevha nga ngomu havho. Arali vho ṋewa mushumo komitini, kha vha shume kerekeni ya Mudzimu. Arali vha khotsi wa muṱani, kha vha vhe khotsi o no fulufhedzea. Arali vha mme muṱani, kha vha vhe mme o no fulufhedzea. Arali vha ṅwana, kha vha vhe ṅwana no fulufhedzea a si na tshimbevha, ngauri Dafita o zwi vhona hezwi zwithu. A ri zwa mbiluni yanga Murena o zwi vhona kule. Nṋe ndi khou vhudza vhone ṋamusi ndi ri na zwa mbiluni yavho Mudzimu vha zwi vhona. U nga ri Mudzimu anga vha shandukisa mani vhone. Zwimbevha zwe vha ita hafha murahu ndi zwinzhi nga maanḓa, u sa fulufhedzea vha ita hafha murahu ndi hunzhi nga maanḓa. Kha ri shanduke kutshilele, ri vhe vhanna na vhafumakadzi vho no fulufhedzea. vho no fulufhedzea nḓuni ya Mudzimu, vho no fulufhedzea miṱani yashu, vho no fulufhedzea mishumoni yashu, vho no fulufhedzea kha zwine ra amba. Ri songo fhura vhathu, ri songo vhuya ra fhura vhathu ri tshi vhona uri a vha ri vhoni. Vhathu vha nga vha fhura, it's true, vhathu vha nga vha fhura, ndi zwa vhukuma, nahone vha nga ri fhura, mara khotsi vha ṱaḓulu vha nga si vha fhure. U ḓo vha fha ṱhamu yo vha fanelaho mani. Vha ḓivha Dafita, Mudzimu a ri, iwe ndo tshinya nga mulomo wa nga mulomo wa vhonathani, ndo tshinya ngani? Ndo u fha na vhafumakadzi vha khotsi awe, ndo u vhea kha tshidulo tsha vhuhosi, ndo u tonda nga zwoṱhe zwavhuḓi, mara zwine wa khou ita zwone a si zwine nṋe nda zwi lavhelela kha iwe. Vhone arali vha mutendi Mudzimu o isa maṱo kha vhone, kha vha tshile vhutshilo ha vhukuma hane vhone vha vha hone. Vha nga vha khou tshila Johannesburg, vha nga vha vha khou tshila Cape Town, please kha vha zwi ḓivhe uri khotsi vha ṱaḓulu vha khou vha vhona. Hezwi vha tshi thoma u bva nḓilani, khotsi vha ṱaḓulu vha ya vha vhona. Nṋe ndi khou ri khotsi vha ṱaḓulu vha ya vha vhona. Arali vha tsana yo phisalema, arali vha tsana yo zwavhuḓi vhuḓi nda i vhala u thoma kha u thoma kha 8 vha dovhe vha vhale na 12 u swika kha 12. Dafita uri ndi nga yafhi phanḓa tshifhaṱuwo tshau, ndi nga yafhi phanḓa maṱo au, nda ri ndi gonye ṱaḓulu na ningei ndi yo wana u hone, kana ndi tsile vhudzulo vhafu na ningei ndi yo wana u hone, kana ndi ambare phapha dza mutsho ndi yo kavha mugumoni wa shango na ningei ndi yo wana u hone. A ri a tsina kha iwe swiswi ya ḽi swifhali, vhusiku vhutshena vhunga tshedza, hu swiswi hu tshedza ndi zwithihi. Haleluya. Zwiṅwe zwoṱhe zwine vha zwi ita swiswini vha sa vhoniwi, Jesus, zwoṱhe zwine vha ita swiswini, kana vha khou tou dodoma vha tshi ya miḓini ya vhathu vhukati ha vhusiku vha sa vhoniwi, kana vha khou tou ṱuwa vha tshi ya mufarikanoni wavho vhukati ha vhusiku vha sa vhoniwi, kha vha zwi ḓivhe uri vha sathu tshimbila. Dafita uri zwa mbiluni yanga u zwi vhona u kule, na zwa vhone zwi khou vhoniwa. Kha vha vhe mutendi wa vhukuma ane vhaṅwe vha tshi mu vhona vha ri ihina mani, ri tama unga havhaḽa mufumakadzi, ri tama unga havhaḽa munna, vha takusele khulunoni ya Mudzimu nṱha nga vhutshilo havho, nga kuambele kwavho. Mara arali vha vha muthu wa ṋowa ya tsikuvhili ane a si ambe tsha vhukuma, o no tovhola vhatendi ngaye, o no tovhola vhadzulisani ngaye, a si na vhutshilo ha vhukuma, nṋe ndi khou ri vhone zwa mbiluni yavho Mudzimu u zwi vhona kule. Vha nga dzumbama vhathu, mara Mudzimu vha nga si mu dzumbame. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha khotsi vha ṱaḓulu vha ḓo ḓa na miholo yashu, muṅwe na muṅwe u ḓo hola zwo mu fanelaho. Hei, ndi khou rabela khotsi vha ṱaḓulu masiari a ḓuvha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri mu thetshelese muṅwe na muṅwe haya mafhungo kha wane vhudzulo mbiluni yawe, a zwi ḓivhe uri khotsi vha ṱaḓulu vho mu sedza. Vha ḓivha na zwe ra ita mulovha, vha ḓivha zwa mba mulovha, vha ḓivha na zwa ṅwaha wo fhelaho, vha ḓivha na zwa matshelo, vha ḓivha na zwine ri si khou zwi amba. Vha ya ḓivha mani, haleluya, vha ya ḓivha Mudzimu vha ṱaḓulu. Vhone vha tshi ri ndi bvo hola vha sa bvi hone, Mudzimu vha a zwi ḓivha. Vhone vha tshi ri tshelede yo tou xela mathina vho tou i ḽisa magaraṱani, Mudzimu vha a zwi ḓivha. U nga ri vha nga vha munna kana mufumakadzi o ṱokaho midzi kha Murena khotsi vha ṱaḓulu vho no tshila. Kha ri livhuwa mulaedza wa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo, Mudzimu wanga, ri khou livhuwa mulaedza wa ṋamusi une Dafita a khou khwaṱhisa mbiluni dzashu uri zwa mbiluni dzashu Mudzimu vha zwi vhona vha kule. Ri nga vha ro no tshila nga zwidzumbe zwo yaho nga u fhambana, zwa digirii dzo fhambananaho. Ri khou ita zwidzumbe ri tshi itela vhane ra tshila navho, vhane ra shuma navho, vhaṅwe ri tshi tou vha sola, vhaṅwe ra tou vha tshinya madzina, vhaṅwe ra tou vha ambelela zwe vha si ite, vhaṅwe ra tama vha tshi vhengwa, riṋe ri tshi vhona unga ri vhoniwi. Mara ṋamusi khotsi vha ṱaḓulu vha ri zwa mbiluni yau ndi zwi vhona kule. Zwikwekwe zwine ra khou luka arali zwi tshi vhaisa vhaṅwe, khotsi vha ṱaḓulu vha zwi vhona. Mazwifhi ane ra khou ita ri tshi lukela vhaṅwe, Mudzimu vha a zwi vhona. Honeha ndi khou rabela tshilidzi kha riṋe roṱhe Murena, ro pfa fhungo iḽi uri kha vha ri khathutshele mbilu. Ro khakha, ro tshinya, ndi zwone, murahu ri sa ḓivhi, mara ṋamusi ri vho ḓivha uri vhone vha khou ri vhona nahone vha khou ri kaidza. Khou rabela vhone khotsi vha ṱaḓulu ndi tshi ri kha ri yo ṱwa ḓuvha ḽa ṋamusi zwavhuḓi na maḓuvhani oṱhe a ḓaho ri tshi khou lusa u fulufhedzea nga mbilu dzashu dzoṱhe, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. Amen.